Ang pareman, pareman kecek ang. Tapi kondai kato saketek jo lah tasingguang ang. Barubah lah baa nyo. Eh, barubah kecek, Pak. Kok nak nio barubah, sia ndak ka nio barubah dek, Pak. Antah tiwak nio barubah dek, Pak. Dulu lah awak cubo barubah dek, Pak, dak? Kok urang manilai awak, model tu juo awak dek, Pak. Cak nan bariko nyo tangguang-tangguang nilai urang awak dek, Pak. Wakatu ang sakolah dulu, ang ingin panilaian dari kawan ang atau dari guru ang? Dari guru, Pak, yo. Alai mah tontu dek ang, mako babuek eloklah karano Allah. Indak manusia tu nan ka manantukan kadudukan ang di akhiraik doh. Ingek, banyak daun koriang nan jatuah ka tanah, indak taetong daun mudo nan indak sampai tuo. Banyak urang tuo nan lah bapulang, indak saketek nan mudo nan mandului urang tuo. Dak taetong bayi nan dak sampai godang. Bahkan, antah bara janin nan indak sempat manjadi bayi. Banyak urang bagembira dengan maksiat. Antah bara banyak nan manangih manyasa dalam kubua.